comment ketok pen ajoine si alangtum kachechok kachetheng pen itum chini ponlo, lapen itum tarlip dun pen penang an alam nelitum longlo, women case asong atum nelitum, netum penang an tarliplo, lasi labangso case aphan netum nangkipu kangtung abang ke la kechokche atum aphan netum jongdamji. Komane asong, komane asong aphan netum pudamde. Sitame la kechokche atum aphan abang netum kipu kangtung abang ke lahelo. Pilas Engleng lapen ke Probin Engleng, la alanglitum sitame la comment ketok pen chot si la-an la Boris aphan kechok ahir kangtang abang ke nelitum tame chokche pusi alangtum pud, alanglitum aphan jongdamji lapen labangso alam koson pensi ladak non la-an social media along kachethang plup ma lapen kopi apotsi Pilas pen Probin Engleng ma haladak labangso apo, a-Boris aphan ke-endamdet ma pulote lake nelitum nang ketarlip ateng pen nelitum karjulong pote lake so-arlo alam ke mane la Pilas a-girlfriend mate la Sterlin Terangpi pu alangli si labangso page ke-handle dunlo. Lasi labangso page ke-handle alogot haladak latum kachepatar pen pini lapu chetoklo, yalo to. Amatsi hala abang ke Pilas aphan chethandet, laso apotsi halatum kachingki an nelitum non record dolo. Athema alangtum kachipu lason lo he je damang ante damang, Boris aphan endamang, gari hai ulai non pusi Pilas aphan kipu pusi Sterlin Terangpi abang alangphan kipu, mane alang boyfriend. Ako jongsi laso alam arjuje pute hala Pilas abang ta hala Sterlin aphan pini kachinghon asin paklang kledet pu laso kamatha pen ajoksi la Pilas abang ta a-girlfriend alam kacharjo ajoine si labangso a-Boris aphan ke-endam. Lasi ahok lo ta endamlo ta hinone lo. Sitame ladak Lurulangso along konatma alanglitum kachingki kachethan alam an ma dak pajutkok asonte mesenji. Hadak ke alangli pu ta pulo. Boris aphan pulo je nangli ketok, ha comment amokha kijuno che-delete not pulo, Boris abang che-delete-etlo pusi nelitum birta long. Che-delete-etlo pulo tangte ante kopisi ako alangphan dak pen kepon thusi kopine asong ahem alangli keponsi hadak asong along, asong ahem anatthu kechok kethengdam kopi athe lo ante alangli ke. Alangliphan ke already pu-etlo dak, diya chohang non. Lapen ke che-delete non puta alangli arloso aphan ta diya chohanglo. Sterlin Terangpi aphan ta, oh, sorry ni puta pulo. Lapen ke la sorry ni puchot kalisi hala social media pensi nang neliphan lapuson comment nangketok apot social media along le sorry chehang puta pulo ta chok neli chehangpo puta Boris ta chethak nolo. Lasi la-an alamthe pulote lake nelitum kelangdam ateng, I mean, comment ta che-delete-etlo lapen ke plus sorry ta chehanglo pute alanglitum halaphan kevan pen ako haladak kopine asong asai hem nangkethengdam ni abang ke chokche. Lalo itum pudam ke lapen ako isi alam abang ke lalo asong along haladak kedodun atum pusi alangtum chipulo, Probin sitame asong amonit pusi chipulo, asong abang ke pipine asong le dolo sitame itum asong aphan jongdamde sitame alangli labangso asong amen kipu pensi alang cheparo kadam. Lasi alangli hadak asong hem asai hem along pondet kechok ketheng ta hadak ta api apo do. Api apo mane laso asong kasolai atum ta kopine doi ke hadak api apo means ko mane atum doji ta halatum aphan than thepin, halatum parjuje pin bas alangtum amethang aning kehang pensi hadak kechok ketheng, lasi lason abang keklem kede nangji pusi non itum women case asong ke than paklar lapen ako non itum Pilas aphansi kiri alogote hala Sterlin sitame nangli nahok le do sitame Sterlin nangli nangcharjudun pame non, labangso case keprung-idun mate labangso alam kachethang-iplum ke lake Sterlin Terangpi ajoine lo, athema nangli labangso page ke-handle pensi non lapuson comment isi hini kopine ketok juno dak ajoine nang la Pilas atum aphan thanlo, jatlo, lasi la Pilas abang ta nangkorpi nangketoi pen amatsi neli ta laphan bujai un-edet asi neli ta non vang nangkoklo ik pu lahai kachingki an ta nelitum along do. Lasi nanglitum nahok le do sitame labangso Boris akeso ke nangtum chelang non lapen laso a-oso kopima keklem kenangji alang non kopi pine dolang asai angdeng laso along abang nanglitum cherap chetodunlo pusi nelitum abang ke nangliphan nangpudaklo. Lahelo. Nelitum kangsai ponji pu pu pu. Oh, lalo, athema non nelitum abang kangsai ponji mane nelitum detli kangsai kalilo, athe lake hala jitu kephovek atum ta jirpi jirpo do tahai, halatum ta kopine kenangji do tahailo kangsaiji aphan ke, lasi nelitum tame labangso kangsai along cherapdunji aphanlo. Athema labangso case kachethang-iplup mate labangso comment abang ke lake halabangso Pilas a-girlfriend Serlin Terangpi si labangso page ke-handle. Amatsi laso page alongsi halabangso comment abang ke kopine comment abang dodunkok ajoine pensi non halabangsi Pilas aphan kehoisi ba kipusi Pilas atum abang ke hala a-girlfriend alam kacharjo ajoine si ke-endam pusi non itum abang ke dak ladak pen chinipolo. Athe pi apot ma pulote nelitum alanglitum kachingki kachethan alam anta nelitum non do.